suara itu aja guys. Soalnya guys kita akan tengok apa suara asli anto. Okay guys. Sekejap boleh kereta. Okay dah. Opsi maaf saya. Okay, tunggu bentar. Sabar, sabar. Kalau mau video kita pakai ini. Atau kabel. Okay, kita akan tengok apa suara tu. Okay, suara jatuh ya. Kita akan tengok apa yang. Okay, sabar. Kita akan tekan backup. Kita akan tengok speed. Tunggu. Oh my god, itu suara. Teman-teman, ini suara. Kita makan apa tu? Ini saya rasa macam suara asli anto guys. Wow, ini suara asli anto. Mantap. Okay guys, itu saja guys tentang